MTÜ Ralli Rada Kardelistas karika etappile number 2. Et meil rutiini tekiksid, siis järgmine etapp meil on täiesti uuel rajal. See uus rada on moedakul koos trampliiniga, et vaadake, teile omordik korras oleks. Nii, aga tänane etapp ei erine eelmisest etappist välja arutud sellest, et ilm on parem ja päike tuli ka välja. Ja mis ma tahtsin teile veel südamele panna, mille peale ma saan tigedaks eelmine võistlus käidi ikkagi siin metsavahel paarutamas. Ja paarutamas käidi niimoodi, et kaks lükkisid kokku. Ehk siis jälgime, kui võistlus auto territooriumilt välja läheb, siis ta siia tagasi asja ei ole. Lepime niimoodi kokku.
põleb ikka. Põleb ikka.